Ngomongnya nggak semenggak bagaimana anak kita nggak bisa. Ih, biarin, biarin aja. Tuh, anak gue apa nggak sabar. Si Oma sudah nggak dia belum juga ngomong. Lah, ayolah. Mau dilanjut nggak? Di, lanjut. Ya, diem ya. Lah, dari tadi udah diem. Kalau ngomong, tarik nafas pelan-pelan. Kamu jadi juru foto. Tukang lampu. Ayo, bagaimana jadi juru foto ya? Oke, siap? Pose. Lampu loh. Tukang lampu bagaimana sih? Ayo. Juru lampu aja begini aja, begitu. Coba. Galak lagi. Nah, lampu. Oke, foto. Cepat. Ya. Trat. Ya. Gaya lagi. Hah. Iya. Ini pantatnya, pantatnya, pantatnya. Agak sobek. Set. Nah. Oke. Bagus, Pak. Kita bawa tontong. Bukan begini, bukan begini. Salah, salah. Yang seksi dikit, yang seksi. Set. Nah, oke sekali. Giginya, giginya. Iya, Pak. Aduh, Ibu. Ah! Apa sih, Bu? Saya nggak bisa, ini anaknya nggak bisa jadi model. Ada tamu, Bu. Siapa ini? Siapa? Ini guru cara berbicara kepribadian Oma. Saya juga bayar dia mahal. Kan Ibu udah saya bayar. Dan Ibu sekarang udah waktunya pulang. Aduh, nggak bisa dong. Saya kalau mengajar tuh pasti harus jatuh korban. Wah, pembunuhan. Nggak bisa. Ah, terlalu cepet, nggak mau. Ibu kalau mau korban loh, ke Sampit aja sana. Oh, di sini minta korban. Iya, saya nggak mau. Terlalu cepet waktunya. Ini Ibu pulang, Bu. udah selesai. Udah selesai Iya Bu, waktunya, udah selesai Bu, udah selesai. Pulang Saya, ya, saya di seks pulang. aja udah capek. Kesian anak saya jadi sawang lihat Ibu. Biasanya saya tuh kalau ngajar tuh pasti banyak korban berjatuhan. Hah, awas ya kamu ya. Tunggu ya. Saya pasti akan datang lagi. Awas kamu jangan kemana. Pergi kau, cepat pergi. Ayo silakan duduk sini sayang. Silakan, silakan, Dek. Aduh, akhirnya kita aman juga ya. Ininya lu yang salah. Salah manggil orang, duit gua sejuta kanyut. Anak kita kagak beres. Mungkin dia terlalu berlebihan latihannya jadi sampai begitu. Saya suruh nonggeng, suruh nongok. Ya, udah kayak bang tonton. Ya udah itu pengalaman yang penting. Sekarang Mas duduk Mas. Mas biar diajarin ini cara. Ini si Romanya orangnya beneran juga nih daripada tadi mah tuh. Ini kepribadian, cara berbicara yang baik ya. Oke, Mbak, sekarang Mbak jelaskan nama Mbak siapa? Boleh saya tahu adik ini dari mana? Dari tadi. Yang pertama datang galak. Ini ngomongnya nggak semenggak bagaimana anak kita nggak bisa. Ih, biarin, biarin aja. Tuh, anak gue apa nggak sabar. Si Oma sudah nggak dia belum juga ngomong. Lah, ayolah. Mau dilanjut nggak? Di, lanjut. Ya, diem ya. Lah, dari tadi udah diem. Kalau ngomong, tarik nafas pelan-pelan. Anak gua mati. Anak gua mati. Nggak sabar sih. Lah bagaimana sabarnya lah? Kalau ngomong, Nah, Coba, coba. Senyum. Tarik giginya. Hah, tarik giginya. Tuh kan kayak gini kan. Kayak ikan pesut. terusin. Tuh, lupa dah, lupa dah. Guanya pegel. Pegel bilang. Kalau pegel, bangun. Pulang lo. Kan mau ngajarin ngomong. Ini pinteran yang diajarin demikian. Gurunya lama banget ngomongnya. Nah, guru begini. Bu, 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 saya udah bisa belum ngomongnya? Belum. Udah. Nyalu, nyalu sini. Daripada anak kita mati nahan napas, mendingan suruh pulang aja dah. Bayar tambahin gue lagi biarin dah. Duit gua habis. Nih, makanya kalau apa-apa tuh tanya yang jelas. Rokok itu Udah, kasih bego. rokok aja dia mau rokok. Kali aja kalau rokok ini. Nih, kasih rokok. Udah pulang ya. Pulang ya. Eh, eh. Jahat tuh semua. Oh, jahat semua. Udah. Udah. Mau ngajar yang lain. Nek. Jangan dibein begitunya. Ya, saya kagak mau. Ini di mana lu dapat yang begitu? Udah, Babe, masuk aja deh, Babe. Istirahat. Ngomel-ngomel kesian si Omas dong. Kagak jadi-jadi ini mah. Nggak usah bilang juga udah dah, nggak usah jadi model, nggak usah. Apa adanya aja. Nah, Ya udah, sayang. Sebentar lagi fotografer dateng ya. Udah kalau siap-siap no. Nya udah beliin wig. Assalamualaikum. Iya. Siap-siap deh. Lu siap-siap. Saya mau didandanin apaan sih, Nya? Pokoknya lu siap-siap. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Masuk, Mas, nggak dikunci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok pintunya dikunci? Kamu mau memperkosa saya? Ini pasti fotografer kan? Iya, saya bukan. Siapa? Saya tukang ayam. Ya begini ya fotografer dong. Oh iya kan saya nanya basa-basi. Duduk, Bu. Kok duduk saya punya rumah? Ya kalau begitu waktu saya mepet. Boleh saya ketemu langsung dengan anak ibu? Sebentar ya. Pokoknya saya jamin anak ibu tuh benar-benar cantik. Harus loh. Ih, pasti dong. Saya udah jauh datang-datang. Sebentar. Oh mas, oh mas. Nah, silakan. Udah, mana Bu? Mana? Buka dong mas. Ah, mana Bu? Buka. Buka. Ayo buka. Hap, buka. Yang Ayo. mana? Hap, buka. Nah, Enggak, maksud saya anak ibu yang mau saya foto. ya ini. Ini. Iya. Kok Iya, begini, Mas. Bu? Lah, bisa bagaimana? Mas saya bunglon. Nah, nasinya bilang. Loh ini anak saya. Anak ibu, Heeh. kok beda bener sama yang di foto? Oh, tapi kalau begini caranya, Mak, susah Bu jadi model. Kalau susah bagaimana? Iya, Mas. Kamu jangan begitu dong. Saya tuh udah ngeluarin duit banyak loh untuk mempromosikan anak saya. Nah, ibu gak kesian sama saya. Nah, Kenapa? kalau anak ibu jadi sampul majalah saya dikirain orang-orang jadi flora dan fauna. Ada tamu. Iya nih. Ya. Ada apa? Iya. Kok kamu dibilang begitu? Taunya bilangin dong, Nya. Silakan, yuk, yuk. Ada apa ini? Saya rencananya mau Ah. foto anaknya bapak sama ibu. Oh, bagus, terima kasih banyak. Ya, cuman saya kaget. Kenapa? Ngelihat aslinya kayak begini. Aduh jangan begitu dong. Saya udah bayar-bayar mahal loh. Mama nggak boleh emosi, ini kan tak tahu. Diam lah, diam lah. Fotonya yang tadi serupa sama ini kan? Ya, nggak mirip, kagak mirip. Mirip, Ibu. ya. Nggak mirip, Pak. Ah, kalau segini mah kagak mirip ini. Kagak mirip. Jauh-jauh bener ini. Udah deh pokoknya udah deh foto sekarang ayo. Mas Iya, siap-siap deh mas. Ayo, Ayo, Mas, cepet, Mas. megang pohon. Kok Bu, Ayo. ini kalau di foto Berat kan mas? Tan, Ya. bawa kopi kemari. Udah, bentar aja dah. Kamu masuk aja Tang. Biarin ini kan tamu mau di sini lu nyengkin sini. Lu ngerti kan tuh? Eh, ada tamu malah jadi pada berantem Babe sih. lu makin kurang ajar namanya. Emangnya lu sarap? Intan tanya mau minum apa? Oh iya, ada tamu lagi. Mau minum apa? Ini dia nih cewek yang saya cari. Ini nih yang ada di foto. Oh. Tapi kalau pendapat saya malu sini. Itu Tapi foto kalau ayah. pendapat saya, foto rumah sangar. Tapi kalau pendapat saya dek ya, antara si Intan pembantu saya sama anak saya, kayaknya cakepan pembantu. Lu nih nyariin anak lu ya? Kurang ajar. Saya kira sih bener. Aduh nggak bisa begitu dong. Nggak bisa begitu. Anak saya kan kesian dong. Dia tuh udah ini pengen sekali jadi model gimana? Ya ntar majalah air aku gimana? Tanggung Bisa jawab begitu, dong. bisa begitu. Lagi mukanya di foto gelap deh. Bapak! Bapak mah kalau mau ngangkat pisang anaknya malah jadi ngangkat pembantu. Gimana sih, Pak? Enggak sinkron banget nih, Mak. Denger, kalau gua lihat muka dia kayaknya tenang gua. Tapi lihat muka lu muter. Ya deh, gini aja. Ayo buru-buru. Sekarang ayo minta izin ngebawa ini anak buat ayo foto. Saya tidak berkeberatan. Dengan senang hati dan Tapi ikhlas. nyanyi udah bayar dia kan ya? Biarin buat dia. Sekarang uang saya mana? Uangmu udah kepake ongkos. Ongkos kesini. Habis nggak? Habis. Bagus. Kalau boleh ayo minta lagi sih nggak apa-apa. Ada. Hah? Coba lu kasih gua hajar lu. Bini saya asal mabok begitu, Dek. Ya gimana dong jadi kagak nih? Ah, udah begitu kena. Ah, capek-capek ya. Capek-capek tuh pakai dandan begituan laginya pakai beli-beli gituan mana mahal. Akhirnya kagak jadi. Nih, lu jangan cemberut gitu. Gua udah 2,5 juta nih ngeluarin buat lu. Tapi hasilnya mana? Tuh, nggak ada nih, nggak ada nih. Nih, nggak ada nih. Ini bawa aja pakai nih, pakai bawa aja pakai tuh. Nah. Ini.